Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip rĭm phung djuai mơnuih, rĭm phung kơnuk kơna Yuan, hăng tơlơi ră anai lĕ ta ƀuh lŏm tai, tơlơi gleh, tơlơi rŭng răng, tơ ñu pô, yua mơ̆ tơlơi hơdip tơ ñu pô ƀu năng lăp hơdip kơ ană ƀuôn sang, plơi pla kơ ñu pô ôh. Yua anŭn trong nội bộ đảng ta pơmĭn lĕ ñu kơjăp krip tăm yơh kơ tơlơi ñu pih ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng tơlơi gum gôp dơ̆ng tơ ñu. Samơ̆ anŭn ta ƀu thâo ôh, ñu ta ƀuh laih, tơlơi Yuan pia đấu đá, amăng trong nội bộ tơ ñu pô. Anŭn nô kơ mơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing, yua dah arăng mơdah tơlơi yơh lĕ, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ñu, tơlơi trông sai kual ƀuôn hơkŭm tơ ñu. Laih dơ̆ng hmâo đấu đá tơ ñu, dơ̆ng tơ ñu. Tui ih thâo lĕ, đaŏ hlâo dih anŭn mă bruă hlâo ih thâo laih, Trần Đại Quang. Yua hơget Trần Đại Quang ñu djai, ñu djai lĕ? Yua jing nội đấu đá amăng trong nội bộ đảng tơ ñu pô mơ̆n. Mơsĕ tơ anŭn tơlơi tŭm klŭm ta lăng ră anai tui kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ta lăng mă ataih lĕ, ta lĕ ñu kơjăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar, kiă kriê, lŏn čar kơjăp biă mă tơlơi. Samơ̆ amăng trong nội bộ đảng amăng lăm ñu dih ta ƀuh ôh ñu đấu đá kơ tơlơi yua kơ sun ngăn. Laih dơ̆ng đa hăng tơlơi lĕ đing mă bruă hiư̆m pă ñu thâo. Hlâo dih lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam anai ƀu kơjăp ôh kiă kriê. Yua dih ră anai lĕ tơ ñu sun ngăn dơ̆ng tơ ñu hăng tơlơi ƀơ̆ng prăk anai dih lŏm ta, đa lĕ ƀơ̆ng prăk čar tač rơngiao, đa ƀơ̆ng prăk ană ƀuôn sang, đa ƀơ̆ng prăk kơnuk kơna, đa ƀơ̆ng prăk sĭ lŏn anai, sĭ lŏn dih, lŏm ta trong nội bộ đảng tơ ñu pô. Tơdah ñu ngă ƀơ̆ng sa prăk kơ ñu pô, prăk amăng trong nội bộ đảng, nhà nước ñu đôč, ñu ƀu hmâo prăk lu ôh. Yua hơget lĕ, tơ ñu lĕ ñu khŏm sun ngăn, yua lĕ mơnuih lu prăk ƀiă. Laih ană ƀuôn sang ƀun, laih ñu hăng tơlơi mă bruă ƀơ̆ng kiăng ngăn lu, ƀuh ñu pha tham nhũng yơh. Nao amăng tơlơi tham nhũng sa čô mơdah đĭ, hiư̆m pă ñu pơhil yơh. Ñu khŏm pơdjai hĭ, tăp năng ñu brơi từ chức amăng trong nội bộ đảng. Hlâo từ chức hiư̆m pă, ñu khŏm ñu mơ̆, ñu thâo sơkai Võ Văn Thưởng, ih ƀuh laih, tơlơi yơh lĕ. Ƀơ̆ng prăk lu kah. Hlâo từ chức anŭn. Ñu hmâo kế hoạch anai, kế hoạch dih, sĭ lŏn anai, sĭ lŏn dih. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu hợp tác hăng čar dih čar anai hiư̆m pă, tơlơi ñu rơkâo prăk hlâo ñu kiăng nao hiư̆m pă ñu biă kơ ană ƀuôn sang, laih ană biă ană čô ñu pô nao hrăm čar tač rơngiao. Pơ nao hrăm čar tač rơngiao hiư̆m pă. Hrăm čar tač rơngiao lĕ thâo mơ̆ ñu djă kơ lĕ nao hrăm biă, hrăm kơ ană lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo. Hlơi nao tŭk ƀing công chức nhà nước hơnai ană biă ñu pô ñu čô čĕ ñu hơnai lĕ. Nao hrăm čar tač rơngiao dŏ hlâo čar tač rơngiao ƀu kiăng kơ lĕ anŭn tah. Yua hơget arăng hrăm hăng luật čar tač rơngiao lĕ ñu luật đất nước là tư bản, hmâo tơlơi rơngai tơlơi rơgơi tui hlơi kơ̆ng yua. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ih rơgơi ka dih ka ni tơ mơ̆ ih ƀu dưi xây dựng kơ đất nước ôh. Tơdah ih kiăng ngă sang ih khŏm thông qua kơ ñu. Tơdah ih thâo krao phao xây dựng phao ih khŏm thông qua kơ ñu. Tơdah ih thâo ngă bruă anet bruă bruă ih khŏm thông qua luật đảng. Đảng brơi kơ ih dưi ngă, tơdah đảng ƀu brơi ih ƀu dưi ngă ôh. Yua anŭn Việt Nam hơnai lĕ ñu lu ană ƀuôn sang ñu ƀu kiăng ôh mă. Ñu ngă thâo đa ngă trụ cột Đảng Cộng sản hơnai, trụ cột ñu hơnai lĕ kơnơ̆ng hơčô si Nguyễn Phú Trọng. Laih dơ̆ng lĕ Nguyễn Phú Trọng lĕ ñu hmâo tơm hơčô yua phŭn akha ñu mơ̆ng Trung Quốc. Anŭn sơkai Nguyễn Phú Trọng lĕ tăng tơpul tơ ñu ñu ƀơ̆ng prăk Trung Quốc hĭ lu. Ră anai, hàng hóa sĭ Trung Quốc mơ̆ kơ lu. Čar arăng ñu lĕ ñu ƀu dưi cạnh tranh ôh. Anŭn sơkai Võ Văn Thưởng anai lĕ ƀuh laih ñu pơdah bruă kơ tơlơi ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng pơdah bruă trong nội bộ kơ đảng tơ ñu sun ngăn, tơlơi anai dih lŏm ta tơlơi ruai sat, yua anŭn ñu kiăng triệt sơkai Võ Văn Thưởng. Ñu iâu họp khẩn kơ tơlơi mă bruă yua dah lu laih sơkai Võ Văn Thưởng ñu thâo, hlâo dih lĕ Đảng Cộng sản ƀu kơjăp ƀuh ñu wai tŭ ư hăng čơlŭt lĕ luật quốc tế. Anai luật quốc tế lĕ ñu ƀu dưi ngă ôh, hiư̆m pă ƀuh ñu pơtrư khử hĭ sơkai Võ Văn Thưởng anai. Anŭn hlâo mơi kiăng rĭt leh dơ̆ng kơ tơlơi brơi ană ƀuôn sang kơsem lăng tơlơi tlaih čun kơ tơlơi phiăn anai hăng kơnuk kơna Yuan. Dah sơkai Võ Văn Thưởng anai. Hội vào ngày mai 21 tháng 3, thì ông Thưởng mới chính thức bị cho rời khỏi ghế chủ tịch nước mà ông đã nắm giữ kể từ hơn một năm nay. Vậy à? Theo thông cáo của Trung ương Đảng, thì việc ông Thưởng thôi chức là theo nguyện vọng cá nhân của ông Thưởng. Thông cáo không nói rõ ông Thưởng vi phạm gì, nhưng những thông tin đồn đoán trong hậu trường cho biết người nhà của ông đã nhận số tiền đến 60 tỷ đồng từ tập đoàn bất động sản Phúc Sơn để xây nhà thờ tổ khi ông còn là bí thư tỉnh ủy Quảng Ngãi. Kể từ năm 2016 đến nay, Việt Nam đã trải qua sáu đời nguyên thủ quốc gia và sắp sửa đến đời thứ bảy, thứ tám, khi Quốc hội dự kiến sẽ bầu ra người giữ ghế quyền chủ tịch nước và người chính thức kế nhiệm ông Thưởng. Không ai trong số này nắm quyền trọn một nhiệm kỳ. Yua anŭn ƀuh laih kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ abih bang hăng hơdră lĕ tơm gưl laih ñu plih khua Ka ƀu hmâo ôh dưi pô djă bruă sơkai Võ Văn Thưởng lĕ dưi ngă hmâo dŭm thŭn. Ngă nanao. Ih lăng ƀơ̆ng thŭn pih păng ƀơ̆ng tơpul thŭn ñu lĕ kơnơ̆ng djă bruă kơjăp anŭn hlâo dih lĕ sơkai Nguyễn Phú Trọng đôč đôč yơh, tŭ kơ ƀu ka thâo pơplih ôh. Hlâo kơ anŭn, hlâo kơ anŭn sơkai Lê Khả Phiêu. Nông Đức Mạnh plih. Ră plih tơ pih pih yơh. Lĕ dơ̆ng nhóm ƀing ñu Nguyễn Tấn Dũng. Anŭn hơnai dơ̆ng tiếp hơnai đĭ mơ̆ng anai pơ anăp ka ƀu thâo ôh sơkai. Đĭ anŭn ông Tô Lâm dơ̆ng, ka ƀu thâo ôh, lĕ anŭn mơnuih plih kơ Tô Lâm dơ̆ng, plih sơkai Phạm Minh Chính dơ̆ng. Ih ƀuh. Pô hlơi ký hĭ, ký kết hăng luật quốc tế. Lĕ tơ tự do quyền con người bình đẳng anŭn lĕ. Ñu kơ sư trừ khử ñu tơbiă hĭ. Lĕ ta pô dih đĭ dơ̆ng pô hlơi ký tŭ ơ luật quốc tế lĕ ñu mă trừ khử hĭ kơ, brơi tơbiă hĭ ƀu dưi anŭn dŏ mơ̆ng đảng dŏ. Yua anŭn ñu kiăng kéo dài thời gian tơ ñu dưi lợi dụng nước láng giềng. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi phiăn pih păng bruă hơdră kơ ñu ngă lĕ jing djai kơ ñu pô, hăng tơlơi lŏm ta tơlơi tơnap tap ană ƀôn sang. Yua hơnai ñu thâo ană ƀôn sang lĕ ƀu lĕ luh tơ ñu dơ̆ng ôh. Người dân Việt Nam hơnai Yuan pia anŭn mất lòng tin về Đảng. Ka ƀu yap ôh mơnuih người dân Tây Nguyên, Tây Nguyên bản địa ta. Ta ƀu kiăng hmư̆ tơ ñu ôh. Ta ih hmư̆ lĕ hmư̆ prăk, hmư̆ ih huĭ đôč. Lĕ hmư̆ ñu tŏng ten hăng tơ ñu, ta hmâo tŏng ten hăng ñu ôh. Thậm chí đảng kơ ñu pô hơnai dŏ tham nhũng tham ô, cung cấp thông tin hơnai hlơi cung cấp. Chính trong nội bộ đảng hơnai cung cấp thông tin cho nước ngoài. Wơ̆t kơ mơi hmâo mă, lĕ wơ̆t či tơña hmâo mă mơ̆ thông tin anai hiư̆m pă. Rô ri pih. Ƀu hmâo bí mật tơ ñu sa mơta lĕ kơ nội bộ kơ đảng, kơ̆t ñu kiăng họp hlâo, kơ̆t ñu kiăng pơdah. Arăng ñu kông, arăng thâo pih, arăng công khai pih hlâo. Kiăo tui ñu lĕ lĕ ñu kiăng arăng thâo ƀuh, ñu pơmĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hơnai thời buổi 4.0 anai lĕ, arăng mơit hơnai lŏm bruă trong nội bộ đảng hơnai ñu xích mích, đấu đá với nhau. Nguyễn Phú Trọng ñu hil mơ̆ hăng sơkai Nguyễn Xuân Phúc ih ƀuh yơh. Nguyễn Xuân Phúc ñu brơi hil mơ̆ kơ dua ñu sơkai Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính dơ̆ng ñu hil mơ̆ dua ñu sơkai ông Tô Lâm. Ông Tô Lâm ñu pơhil mơ̆ dua ñu sơkai hlơi Phạm Bình Minh. Anai yơh, Bộ Ngoại giao Việt Nam. Yua anŭn tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn lŏm ta mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh ta kơsem lăng rŭng răng Đảng Việt Nam anai ƀu hmâo tơlơi kơjăp ƀơi lŏn ala. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Sau khi Quốc hội miễn nhiệm ông Thưởng, giới quan sát cho biết nhiều khả năng bà Võ Thị Ánh Xuân lần thứ hai lên làm quyền chủ tịch nước sau lần bà lên tạm quyền thay ông Phúc. Trước khi bị cho thôi chức, ông Thưởng là một trong những ủy viên Bộ Chính trị trẻ nhất, là chủ tịch nước trẻ nhất trong lịch sử. Ông Thưởng sinh năm 1970, năm nay mới 54 tuổi, tức là đủ tuổi để tiếp tục nằm trong Bộ Chính trị thêm ba khóa nữa. Ông từng trải qua các chức vụ Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn, Bí thư tỉnh Quảng Ngãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Ƀuh laih biă mă ñu lĕ ñu dưi tui yua dua čơk dua, dua gưl ñu dưi ngă yua hơget lĕ ñu ƀu dưi ngă arăng pơtưh ñu yua ñu rô ri kơ tơlơi. Tui hăng ta ƀuh ñu pơdah đảng ñu tơm lĕ yua kơ mă hmâo ƀơ̆ng prăk sun ngăn kơ ană ƀôn sang hmâo 6 tỷ ñu lĕ. Anŭn tơlơi 6 tỷ anai hiư̆m pă lĕ prăk anŭn lĕ ñu ka ƀu thâo klă ôh jing ñu anŭn sơkai Võ Văn Thưởng ñu lĕ kiăo tui hăng ñu pơhiăp lĕ ñu lĕ sơkai Võ Văn Thưởng lĕ từ chức pơdơi bruă đôč. Samơ̆ anŭn lĕ ñu kiăng sut đuaĭ hĭ sơkai Võ Văn Thưởng ƀu kiăng tơbiă ôh. Anŭn anai ƀuh Võ Văn Thưởng lĕ pih păng bruă hơdră kơnuk kơna suy thoái tư tưởng đạo đức. Đạo đức tơ ñu, ƀu hmâo phát triển đĭ pia kơ ană ƀôn sang plơi pla ôh. Laih dơ̆ng sơkai Võ Văn Thưởng anai, ñu nao čar tơngao ñu ký kết hăng arăng kơ bộ luật kơ nhân quyền về tôn giáo, lĕ lŏm ta kơ lĕ ñu ký kết, ñu thực hiện, ñu kiăng lŏn čar Việt Nam thực hiện kơ đĭ pia. Samơ̆ trong nội bộ kơ đảng, kơnơ̆ng hơčâo ñu tŭ ơm pit hăng čar tơngao. Samơ̆ păk lĕ lŏn čar Việt Nam lĕ trong nội bộ đảng kơ ñu ƀu tŭ ơ ôh pih păng bruă hơdră sơkai Võ Văn Thưởng ký kết hăng arăng anŭn. Yua anŭn anai ta ƀuh tơlơi anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Kơnơ̆ng ñu brŭng đaŏ đă dăng tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Anai Việt Nam anai ñu kơjăp mơ̆. Việt Nam anai ñu nao hơđơ̆ng mơ̆ ƀơi anăp Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang ñu čang mơ̆ hơdră kơ ñu ngă. Mơsĕ anŭn yơh ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, tơlơi rŭng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lŏm ta tơlơi dleh dlan tơ ñu. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ră anai lu mơ̆ kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh mơ̆. Ră anai ñu hlơr hip tăm yơh kơ tơlơi blan 3 hăng blan 4 anai. Arăng mă bruă arăng iâu hmâo pơdơi ôh. Trong nội bộ kơ ñu, lĕ phái đoàn kơ ñu, Bộ Ngoại giao Mỹ iâu kơ ñu, ƀu ka khĭn lĕ kơ lĕ arăng mơ̆ arăng tơña kơ ñu. Tơlơi mă bruă. ứng xử người dân với chính quyền, ứng xử người bản địa với ñu iâu ƀing mơnuih mă bruă ƀôn sang, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu jing. Mơsĕ anŭn mĕt wa, mông anai hlâo jih mông ayŏng adơi plơi pla ta sem lăng mơi rơtleh kơnuk kơna Yuan anai rŭng kơ tơlơi trong nội bộ kơ đảng kơ ñu pô, yua dah pơsun ngăn, laih dơ̆ng yua dah mơdah tơlơi soh dơ̆ng tơ ñu pô. Bơni ƀôn sang khăp iêng hmâo mơnit mông mơđung dơ̆ng. Bơni rơbat anih tơ ƀă plơi.